Buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Yo so bhagavā anukārako Supaṭipanno yassa Dutiyaṃ saṅghānussatiyaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, paṭipanno bhagavato saṅgho, paṭipanno bhagavato saṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dutiyaṃ saṅghānussatiyaṃ karoma se. Aseṭṭho sīlādidhammasamuppajānayatāyacitto, vandāmahaṃ taṃ ñāṇadaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ṭhānaso hitassa me. Vandantohaṃ carissāmi paṭipannataṃ. Saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, satthu sāsane vandamāne pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me tassa tejasā. Dutiyaṃ sabbaratana buddhānaṃ āsarayo bhaṇāma se. Sotthi padaṃ seṭṭho nisinno iva majjhime, koṇḍañño upapāye ca buddho bhagavā เหมือนดังพระสัมพุทธสุวิสุทธชนพงศ์ แห่งใดพระดำรงพระสาคงก็จำรูน ด้วยเหตุสิทธิทรัพย์ พระบิดาอนุกูล ข้าสัตว์ก็มีสูญ ระเริกทูลพระวิชา ข้าขอเคารพน้อม วจีกรเป็นบูชา ที่ท่านพระรักษาประสาทมาตลอดกาล ปวงข้าจะปราบพุทธศาสน์ให้ไพศาล ขอพระอภิบาลชินบรนิรันดร์เทอญ Anvayabhidhānaṃ paccavekkhitvāyaṃ parivāritaṃ Eva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, yāvadeva piṇḍapātapaṭicchādanatthaṃ. Davāya ca madhāya ca maṇḍanāya ca vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yapanāya viharaniyaṃ brahmacariyāya pahānāya, iti purāṇañca vesanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vesanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Handa mayā paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ parivāritaṃ, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, siriṃsapāsapasādaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Handa mayā paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro parivārito, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Uddissanāvasānayo bhaṇāmase. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyo pamātā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yakkho mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāya katāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānagomagaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho เห็นเดินเมื่อกี้ เนี่ย มาแล้วนะ